Kalau urat merah apa Om obatnya? Oke baik Mas Alfabet ya, terima kasih. Jadi kalau di tempat Wiranata Kanari untuk kenari yang kena urat merah, kita pakainya obat yang namanya obat kaki dan miofit ya. Kita kombinasikan antara obat luar dan dalam, itu produk dari GOC. Jadi produk itu produk herbal dan sangat aman untuk burung kenari. Selamat mencoba dan semoga cepat sembuh kenarinya.